Hello Mising réngam appíng kumpasudung, ngo CK Official YouTube channel sopé. Ngo Susen Robu, tani sé molama dula mane video ngém bikumanam dekku ikabong. So appíng lékoda kumbo kumbol kumpasudung. Silok video sé ngolukké mane ajon sister, Punchang Noro, ngokké nano ko ma bíkké birthday, so bíkké birthday ngo dokologe, so video sé skip mapé kai polangka. Odokké séko séko ngo CK Official YouTube channel sé subscribe madodi, please appíngé subscribe teka, appíngé support teka. So video sé skip mapé agodolopé kalíki polangka. Ka ajon buima da bogom na gípadung. Aim to. Appíngé. Appíngé. Ngokké dadaké. Ngokké dadaké. Channel sém. Channel sém. Subscribe bilang. Subscribe bilang. Like bilang. Like bilang. Share bilang. Share bilang. Appíngé. Appíngé. Ayalang. Ayalang. CK Official. CK Official. CK. CK. Official. Official. YouTube. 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 Channel sém. Supak. Ayalang. So, lukine ma ngokké buima sém da gupsi. Supak birthday dokol gída. Dokol gíla. So, supak ready lung. So, balloon chelun ém so mutbura dung. Video sé skip mapé katíla dutoka appíngé. Sé ngolukké Nambetta. Korok ba, ekdom dhamaka mane, ekdom donam tínam kalu sudan na. Birthday sém idung, so, sé pora bongi Nambetta. Moja. So, odokké aru, ojai sé aru. Sé ngolukké mama bulu sin gídungko. So, odokké aom manga guru guru atang, okké buro buro manga. So, okké sister. So, okké mother, so, okké kai. Mama abuna nang atung bé. Balloon soppa, hukum balloon ipakka. Ulos tura soppa. Ngolukké Punchang Noro, hi. Hi, ente. Denge ulos tura. Ngolukké sister Monti, hi. Noga. Hi.